Uszanowanko, witam ponownie na moim kanale i znów wyjdzie, że nadmiernie chwalę chińskie motocykle, bo dziś kolejny watch na moim kanale. No nawet dwa watche, ale o tym zaraz. Tak na początku pragnę zwrócić uwagę na sposób mojej pracy, że jest ona mocno związana z serwisem motocykli chińskich, nie powinno więc dziwić, że markę tą chcę poznać możliwie dokładnie. Zwłaszcza, że jest to pierwszy pełny sezon watcha na naszym rynku z pełną gamą modelową, od 125 do 650 cm. Za chwilę wchodzi 900 od BM-ki, a na dniach wchodzą już odświeżone modele, w zasadzie praktycznie świeżych modeli. No, dążę do tego, że w tej marce naprawdę zmienia się w tempie godnym podziwu. Przykładem niech będzie temat tego odcinku, czyli motocykl, który widzicie aktualnie na ekranie, czyli AC500. Debiutował on w 2022 roku, a na czas, gdy ja go dostałem do testów, czyli w listopadzie ubiegłego roku, na EICMie fabryka Longines pokazywała już model 525. Longines, bo tak się nazywa fabryka, która produkuje watcha, i tak to jest ta sama, która zajmuje się produkcją silników do kosiarek, odciężarek, traktorków, milionów motocykli, w tym mocno współpracują z BMW. Ale to każdy zainteresowany prawdopodobnie już wie. Wracając do AC500. To ten najładniejszy z motocykli watcha na tą chwilę przynajmniej. Bo tak, mojego 650 DSX-a to można pokochać w całości lub znienawidzić. To jest takie brzydkie kaczątko. DS500 jest bardzo poprawnie zaprojektowany wizualnie, jak pewna japońska marka. No nie da się nie zauważyć inspiracji CB500X, bo siedzi tam ten sam silnik. Z technicznego punktu widzenia przynajmniej, bo z prawnego to ciężko stwierdzić. Jednostka jest bardzo wierna, tudzież nawet identyczna. Longines twierdzi, że to licencja, Honda zaprzecza. Jak jest naprawdę? Nie wiem, choć się domyślam. Wystarczy nadmienić, że Longines produkuje 3 miliony silników rocznie dla wielu marek na całym świecie. Także Generalnie o samym silniku wiele więcej powiedzieć się już nie da. Ponad to, że pracuje jak na japońską konstrukcję przystało, bardzo dobrze. Z porównania, które z Alienem robiliśmy, powiedziałbym, że na wtrysku Boscha daje nawet nieco więcej pazura w porównaniu do Hondziawki. Nadmienię sprawdziliśmy to na przykładzie cięższego DS-a. Acek jest trochę lżejszy i to czuć w jeździe. Bardzo lekko przyspiesza, silniczek jest taki mięciutki, przyjemny, podobnie jak skrzynia, że jakbym całość pracuje naprawdę wzorowo. Wibracje się pojawiają pod obciążeniem przy większych prędkościach, tak od średniego zakresu obrotów, ale czuć je tak, że szybko przestają przeszkadzać. Jeśli chodzi o prowadzenie, również ciężko się tu przyczepić, choć, no nie wiem, takie specyficzne zachowanie motocykla przy małych prędkościach. Jest naprawdę bardzo czuły na zmianę kierunku jazdy, co przydaje się w zasadzie jeżdżąc w korkach. Spoko, jak znajdzie Was chociażby ćwiczenie gimkany. Na szybko pokonywanych winkach też jest bardzo poprawnie. Pewnie daje się prowadzić, co nie jest takie oczywiste, ponieważ zawias wystrojony jest raczej bardziej w stronę komfortu. Mi osobiście się to bardzo podoba. Pokonywanie nierówności nie jest tu męczarnią, a to duży plus, zwłaszcza jeśli bierzemy pod uwagę model ACX. Tym samym płynnie przechodząc do nowszego brata. Choć wiem, dziwnie to trochę brzmi. Motocykl debiutował w 2022 roku, niespełna rok później jest już nowy model. Choć z tym nowym to też tak bez przesady. W zapowiedziach doczytywałem się o nowym, większym piecyku, większej mocy, nowej platformie i tym podobnych. Tak naprawdę to AC500 i AC525X to w zasadzie te same motocykle, jeśli chodzi o nadwozie przynajmniej. 525 ma nową, ciekawszą kolorystykę. Jest też kilka lepiej wyglądających detali, na przykład logo na zbiorniku w końcu jest takie, wiecie, prawilne, ładne, a nie taka nalepka na sztukę przyklejona. No i oczywiście sam piecyk. Nazwa 525 trochę myli, sugerując pojemność powyżej pół litra. Słyszałem też, że miał być to silnik od Kawasaki, a tak naprawdę jest to ta sama jednostka. O pojemności podniesionej z 470 na 494 cm3. Moc
pewnie też wzrosła, ale jako że mamy tu motocykl kategorii A2, to jest ona trzymana w granicach 48 koni mechanicznych. Wzrósł natomiast moment o całe 1,5 konia do wartości 44,5 Nm. Domyślam się, że zabieg ten to kwestia kolejnych norm Euro, w tym konkretnym przypadku Euro 5+. Większa pojemność w połączeniu z bardziej restrykcyjnymi normami pozwala utrzymać parametry na nie gorszym poziomie. A w tym konkretnym przypadku w bezpośrednim porównaniu różnica jest zauważalna. 525 jest bardziej narowisty. Nie mówię tu o przepaści, ale wyczuwalnie lepszej reakcji na gaz. Zupełnie inaczej brzmi też wydech. Na niskich obrotach jest cichutko, wkręcając się na obroty zaczyna przyjemnie i adekwatnie dla scramblera buczeć. Mankamentem jest ukształtowanie wydechu, gdyż zostawia on bardzo mało miejsca po prawej stronie na poprawne ustawienie stopy. Czy to siedząc, czy stojąc. A na stojąco będziecie chcieli jeździć tym sprzętem. Szprychowe koła, oponki Metzeler Tourance i wspomniany wcześniej komfortowy zawias zachęcają do jazdy w lekkim terenie. Im ciężej, a jak widzicie na przebitkach jeździłem nim troszkę po torze crossowym, tym bardziej uświadamiałem sobie, że to jest tylko scrambler. Lansowóz, który pozwala na nieco więcej niż stricte szosowy brat, ale też bez łańskiej fantazji. Słowem podsumowania, szybka zmiana modelowa podejrzewam, że podyktowana jest czysto zmianami norm emisji spalin. Przy okazji można poprawić kilka detali, wcześniejszych niedociągnięć, których szczerze przyznam nie było zbyt wiele. Wiecie, jakieś takie detale. Chociaż patrząc czysto na dane techniczne, to nawet w jakiś sposób Chińczycy odchudzili tą maszynę i to ponad 10 kg. Wygląd, który zdecydowanie w większości przypadnie do gustu. Dobry silnik, którego potencjał pomoże wykorzystać dobre zawieszenie. Wspomniałem, że to Kayaba? Znanych marek jest tu znacznie więcej. Heble od Nissina, ABS i wtrysk od Boscha. No, generalnie rzecz ujmując, nie ma biedy. Nawet wyświetlacz jest fajny, ze sporą ilością informacji, łącznością Bluetooth, która działa, i Wi-Fi do transmisji ekranu, które nie działa. Przynajmniej w naszym kraju na tą chwilę. Bo u Chińczyków widać, że tam nawigacja, Android Auto, te sprawy w jakiś tam sposób działają. Kolejna solidna maszyna z Chin. W końcu Watch chce być marką premium i całkiem nieźle im to wychodzi. Sam przecież stałem się szczęśliwym posiadaczem motocykla tejże marki. Nawet właściwie dwóch, bo jest SR4 i DSX 350. No, także mnie przekonali. A co wy sądzicie o tej marce? Dajcie znać w komentarzach. A z mojej strony to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdro.